Siza kunciphisa i-polynomial engu-3x squared. Thabatha 8x plus 7 plus 2x cubed, thabatha x squared plus 8x, thabatha 3. Xa sizayinciphisa le polynomial, sizayenza ngehlobo uba sidibanise zonke ii-like terms. Ii-like terms zintoni ke, bantu bakuthi? Mandenze umzekelo ukunikhumbuza nje. Mandithathe mhlawumbi u-x squared plus x squared. U-x squared plus x squared siyakwazi ubadibanisa ngenxa yento ukuba banepower eyi-1 engu-2. Ngu-x squared dibanisa x squared uzasinika bani? 2x squared. Mandenze omnye umzekelo, mhlawumbi ngo-3x cubed plus 4x cubed. Uyaqaphela ke nalapha sinepower eyi-1 engu-3, izasinika impendulo engu-7x cubed. Ndingenza nomnye umzekelo, u-x squared plus x cubed asikwazi ukumdibanisa simnciphise ngenxa yento ukuba ii-powers azifani, cannot simplify, azifani, enye ngu-2 enye ngu-3. Ngoku ke ngoku masingene kule polynomial sinciphise yona. Xa sizayinciphisa le polynomial yethu, sizawuqala ngento yokuba sitshekishe i-term eyona enepower ephezulu. Xa sitshekisha u-2x cubed nguyena enepower ephezulu, ayikho enye efana naye eno to the power 3. Masiyibhale njengoba injalo phantsi, 2x cubed. Olandelayo sizawutshekisha i-term enepower encinci kuno-x cubed, ibe ngu-3x squared, enye uthabatha x squared. Sizazibhala phantsi ke ngalo mbala ublue. Sizawuqala sibhale u-positive 3x squared thabatha x squared. Sizibhala ngombala ofanayo kwenzele sikwazi ukuzidibanisa ngokwendlela erayithi. Okulandelayo sizawutshekisha i-term enepower engaphantsi ko-2. Xa sitshekisha ke phayana kukho u-8x to the power 1. Sibhale yena uthabatha 8x to the power 1. Elandelayo sino positive 8x to the power 1. Sibhale phantsi nayo positive 8x to the power 1. Okulandelayo sitshekisha ipower ngaphantsi ko-1 ibe ingu-0 okanye i-term engenayo u-x. Sitshekishe sino-7, positive 7, sibhale phantsi nothabatha 3. Sibhale phantsi nayo thabatha 3. Ngoku ke ngoku asinayo le polynomial, sizayinciphisa ngokufaneleyo xa sidibanisa ii-like terms zethu. Xa sitshekisha u-2x cubed, ayikho enye i-term efana naye enepower engu to the power 3. Sizayibhala phantsi njengoba injalo, sibhale 2x cubed. Okulandelayo sino 3x squared thabatha x squared. Hayi, mandiyibhale ngombala obhulu kwenzele niyibone kakuhle. Lena izasinika bani? Izasinika impendulo engu-positive 2x squared. Siye kwelandelayo, umbala olandelayo. Sayibhala sithi, hayi, mandiyibhale ngombala ofanayo nalo bomvu kwenzele niyibone kakuhle. Ibhale uthabatha 8x plus 8x uzasinika u-0. Asikho ke isidingo soba siyibhale ke manene. Sizaya kwelandelayo. Xa sitshekisha sino positive 7 thabatha 3. Positive 7 thabatha 3 uzasinika impendulo engu-positive 4. Nantso ke impendulo yethu enciphileyo. Sino 2x cubed plus 2x squared plus 4.